Kona sem var beitt miklu ofbeldi í æsku í vistun og vegum barnaverndar segist óska þess að stjórnvöld tækju ábyrgð á henni. Henni hefur ítrekað verið neitað sanngirnisbætur. Sérfræðingar sem íslensk stjórnvöld leituðu til voru ekki sammála hvað dómur Mannréttindadómstóls Evrópu í landsréttarmálinu þýðir, segir dómsmálaráðherra. Þess vegna hafi verið ákveðið ósk eftir endurskoðun á dómnum. Það mikið undir í kosningunum í Ísrael í dag en þær gætu markað endalok 10 ára valdatíðar Benjamins Netanyahu forsætisráðherra. Útgönguspá verður birt núna klukkan 7. Bæjaryfirvöld á Akureyri boða aðgerðir til að minnka svifryk sem mælist ítrekað yfir heilsuverndarmörkum. Formaður umhverfis- og mannvirkjaráðs segir raunhæft að stefna að því að draga úr notkun nagladekkja. Guðni TH Jóhannesson, forseti Íslands hvatti til aukinnar samvinnu á norðurslóðaráðstefnu í Sankt Pétursborg í dag. Hann sagði norðurslóðir í forgangi í utanríkismálastefnu íslenskra stjórnvalda. Komið sæl. Margrét Ester Erludóttir vill að stjórnvöld viðurkenni að hafa vanrækt hana og að hún hafi verið beitt andlegu, líkamlegu og kynferðislegu ofbeldi á heimilum þar sem hún var vistuð á 9. áratugnum. Margrét Ester eða Ester ólst upp á mörgum fósturheimilum og stofnunum á milli þess sem hún bjó hjá drykkveldum föður. Í 8 ár hefur hún reynt að fá það viðurkennt hjá yfirvöldum að ríkið og Reykjavíkurborg hafi vanrækt hana og ekki komið henni til bjargar. Þá vill hún fá viðurkenningu því að hún hafi verið beitt andlegu, líkamlegu og kynferðislegu ofbeldi á í það minnsta tveimur þeirra heimila sem hún var vistuð á. Ég var lamin og barinn með naglaspýtum, hestaspýtum og ég var hengt upp á sperru, hann hefði komið líka já. Menntun Esterar var ekki búið marga fiska, enda bjó hún aldrei lengi á sama stað. Ég held ég bara verið í fjögur skipti í fyrsta bekk. Ég hef verið tvisar í öðrum bekk. Ester hefur ítrekað verið neitað sanngirnisbætur. Ég kannaði málið mjög ítarlega sko, vegna þess einfaldlega bara að það var dálítið sérstakt. En í sjálfu sér var aldrei hægt að taka efnislega afstöðu til þess vegna þess að hún uppfyllir ekki formskilin vegna þess að heimilið hafði ekki verið kannað eða þessi heimili sem hún hafði talað á. Vanrækslan og ofbeldið sem Ester varð fyrir í æsku hefur haft áhrif á allt hennar líf. Hún lifir í stöðugum ótta og erfitt með að treysta fólki. Ég vildi óska þess að stjórnvöld myndi Takk þetta á sína ábyrgð. Ég segi, ég bara sparkvæði fullorna öll mín ár. Nánar sagt frá baráttu Esterar í kveiki í kvöld. Íslensk stjórnvöld ætla að vísa landsréttarmálinu til yfirdeildar Mannréttindadómstóls Evrópu. Dómsmálaráðherra segir hagsmunina að því að fá endanlega niðurstöðu yfirdeildarinnar vega þyngra en kostina við að ljúka málinu strax. Dómsmálaráðuneytið tilkynnti í dag að dómi Mannréttindadómstóls Evrópu í landsréttarmálinu svokallaða yrði skotið til yfirdeildar dómstólsins. Fjórir dómarar við landsrétt eru ekki að störfum eftir að Mannréttindadómstóllinn komst að þeirri niðurstöðu að landsréttur hefði ekki verið löglega skipaður. Dómsmálaráðherra segir að það hafi vegið þungt í ákvörðun ríkisstjórnarinnar að þeir sérfræðingar sem íslensk stjórnvöld hefðu leitað til kæmi sér ekki saman hvað dómurinn þýddi. Ja, við erum að óska eftir þessa endurskoðun, þannig að það auðvitað kemur ljós hvort að við henni verður orðið eða ekki. En það er ástæðan fyrir því er að hagsmunir eru mjög miklir og þetta er stórt mál sem hefur haft áhrif á okkar réttakerfi. Það er spurningar sem að vakna eru margar og menn ekki sammála nákvæmlega hvað dómurinn þýðir. Við erum hér að gefa dómstólum það færi á því að túlka það og endurskoða þá niðurstöðu sem við komist af áður. Þá bendir Þórdís Kolbrún á að tveir af dómurunum 7 voru ósammála meirihluta dómsins og gerðu nokkuð harðorðar athugasemdir við álit meirihlutans. Þórdís Kolbrún segir að það geti tekið 8-12 vikur að fá svar við því hvort málið verði tekið fyrir að 9. Verði það gert sé óljóst hversu langan tíma það taki til viðbótar að fá dóm. Stjórnvöld muni hins vegar ósk eftir flýtimeðferð. En þýðir þetta ekki að það verður þá áframhaldandi óvissa landsrétt? Hefði ekki bara verið hreinlegra að una þessari niðurstöðu til að skapa frið dómstólinn? Já, við erum hér með mál sem er fordæmalaust og stórt og hefur haft mikil áhrif. Og mér finnst ekki annað hægt en að láta reyna á það sem að þar kemur fram. Þetta sömuleiðis hefur áhrif á önnur Evrópuríki og við vitum ekki hvenær það mun reyna á svona mál aftur fyrir dóminum. Þannig að auðvitað eru einhver praktískt sjónarmið fyrir því að láta hér við sitja.
En hagsmunir eru einfaldlega þannig að við hljótum að láta það reyna sem að hægt er til þess að fá úr því skorið hvað verður. Var einingum það í ríkisstjórn að fara þessa leið? Já. Lagaleg skylda að tilkynna brot gegn börnum til barnaverndar hindrar þau að leita sér hjálpar. 70% þeirra sem leituðu í fyrsta sinn til Stígamóta í fyrra höfðu verið beitt kynferðisofbeldi þegar þau voru börn. 418 leituðu til Stígamóta í fyrra og er það næst mesti fjöldi nýrra skjólstæðinga sem hingað hefur komið. Lang algengasta orsökin er nauðgun. Stígamót kynntu í dag ársskýrslu sína. Það sem við höfum mestar áhyggjur af er að 70% af okkar fólki var beitt ofbeldi áður en það varð 18 ára og kom svo hingað eftir að það var fullorðið til að vinna úr málunum sínum. Af þessum hópi höfðu 40% hvergi rætt ofbeldið við neitt fagfólk. Við getum ekki frekar en neinir aðrir aðilar tekið á móti börnum undir 18 ára án þess að kæra málin vera. Og börn eru skynsamt fólk og þau vilja ekki rífa upp fjölskylduna sína. Þeir sem fyrir ofbeldinu verða klíma margir við lélega sjálfsmynd, skömm, kvíða, depurð, sektarkennd og jafnvel sjálfsvígs hugsanir og eiga erfitt með að mynda tengsl við aðra. Guðrún segir nauðsynlegt að grípa til ráðstafana til þess að auðvelda börnum að leita sér hjálpar. Alveg eins og barnahúsið var til á forsendum barna þá held ég að upplýsingagjöfum þurfi líka að vera á forsendum barna. Til að mynda með hjálparsíma fyrir börn þannig að þau geti nafnlaust rætt mál sín og fengið aðstoð. Fyrir umræða þriðja orkupakka ríkisstjórnarinnar stendur enn á Alþingi og stendur fram eftir kvöldi enda ennþá 18 þingmenn á mælendaskrá. Þetta er einungis fyrsta málið af fjórum sem tengjast pakkanum og því viðbúið umræðan haldi áfram í vikunni. Sem fyrr eru það þingmenn Miðflokksins og Flokks fólksins sem einir á Alþingi berjast gegn þriðja orkupakkanum og fullir það verið sé að framselja vald. Því vísa fylgjendur Alfarð og Bug og Brynjar Níelsson þingmaður Sjálfstæðisflokksins biðlaði í ræðu sinni í dag til almennings að skoða málið betur, þá myndi fólk skipta skoðun. Það myndi ekki hvarfla að mér að samþykkja þennan orkupakka ef ég hef teldi hann skaði íslenska hagsmuni. Bara aldrei. Getur verið að það sé verið að tryggja með salami aðferðina við afhendum sneið fyrir sneið, sjálfræði og yfirráð til Brussel. Þar til við erum gegn vilja þjóðarinnar komið svo langt að við getum allt eins gengið í Evrópusambandið. Sveifurík mælist ítrekað yfir heilsuverndamörkum á Akureyri. Formaður umhverfis og mannvirkjaráðs segir ástandið óviðunandi og að nauðsynlegt sé að grípa til aðgerða. Í gær var efnt til átaksins grár dagur til að sporna við svifryksmengun á höfuðborgarsvæðinu. Götur voru bleittar til að binda rykið og var frítt í strætó. Þrátt fyrir mikla bílaumferð var svifryksmengun minni en búist var við og undir heilsuverndamörkum. Svifryksmengun á Akureyri var hins vegar töluvert meiri og hafa svokallaðir gráir dagar verið býsna margir hér að undanförnum þrátt fyrir að umferðin sé minni og alltaf frítt í strætó. Samkvæmt mælinum hér við Strandgötu hafa loftgæði fjórum sinnum verið slæm eða mjög slæm bara í apríl og síðastliðin mánuð hefur svifryksmengun nokkrum sinnum farið langt yfir heilsuverndamörk. Skýringin er nokkuð augljós, það er að snjórinn er búinn að vera hverfa og á sama tíma erum að fá mjög kyrra daga og mjög þurra. Vandamálið er þó ekki nýtt. Þegar þetta er að fara margsinnis á einu ári yfir heilsuverndarmörk, þá er það óviðunandi. Þannig að við þurfum að greinilega taka fastar á málunum. Á þessu ári hefur sjó verið sprautað á göturnar til þess að rykbinda, en Andri segir nauðsynlegt að gera meira. Í fyrsta lagi að leggja áherslu á að nota meira af betri og dýrari hálkuvarnarefnum. Og svo hins vegar kannski að koma okkur upp betri tækjabúnaði til að þvo göturnar, gera það meira en einu sinni á ári. Þá sé raunhæft að Akureyringar drægi úr notkun nagladekkja. Núna erum við til dæmis laus við fjallveg hérna austan við okkur Víkurskarðið. Þannig að það er að verða auðveldara og auðveldara að láta næja loftbóludekk til dæmis eða önnur harðkornadekk. Ísraelar gengu að kjörborðin í dag í kosningu sem snúast að mestu forsætisráðherra landsins Benjamin Netanyahu. Útgönguspá var birt núna klukkan 7 en niðurstaða liggur líklega ekki fyrir en undir morgun. En Bjarni Pétur Jónsson, hvað segir þessi útgönguspá heldur Netanyahu sæti sínu? Sko það er óvíst hvort hann haldi sæti sínu en það var mesta spennan það náttúrulega hvaða flokkur yrði stærstur
og það er alveg hnífjátt á milli líkút og nýju bláhvítu fylkingarinnar og auðvitað mikil spenna og það von á bráðabirraniðurstöður núna rétt fyrir klukkan 10 og við segjum svo nánar frá því í 10:13 í kvöld. En sko, þó svo að Netanyahu verði stærstur, þá kannski ekki þar með sagt að stærsti flokkurinn náðu endilega að mynda meira hluta. Það reyndist Netanyahu mjög erfitt eftir síðustu kosningar. Það eru 120 sæti í þinginu og stærstu flokkarnir að fá í kringum 30, þannig að þeir þurfa mikla aðstoð litlu flokkana og þar stendur Netanyahu líklega betur að vígi en leiðtogar hinna flokkana, þannig að það stefnir í spennandi stjórnarmyndunum viðraður. En hver er þessi maður sem er að veita Netanyahu svona harða keppni eftir 10 ára á valdastóli? Hann heitir Benny Gantz og leiðtogi bláhvíta miðjubandalagsins og hefur litla sem enga reynslu í stjórnmálum og þetta kom mörgum mjög óvart. En hann hefur hamrað á spillingamálum Netanyahu og segir að hann hafi klofið þjóðina og þurfa að fara frá. En þú ert að tala að útgöngaspá kannski rétt fyrir klukkan 10 í kvöld sem við birtum með þetta jafnáðum í fréttum. En hvenær má gera ráð fyrir því endanlega úrslit leiki fyrir? Sko, það verður einhvern tímann í nótt bráðabirra niðurstaða núna rétt fyrir klukkan 10 en svo eru líklega margir sem spurja sig hvaða áhrif úrslitin hafa og við skulum heyra í Mahmoud Abbas forseta Palestínumanna. Hann tjáði sig fyrir í dag það svona hver hans óska úrslit séu. أي حكومة تأتي ولا تؤمن بالسلام فلا حاجة لنا بها ولا حاجة لمتابعتها من قبلنا نرجو أن يهديهم الله ليفهموا أن السلام مصلحة لنا ولهم وللعالم أجمع وبالتالي ليأتوا إلى طاولة المفاوضات أيدينا دائما ممدودة للمفاوضات ولكن Skógrækt og landgræðsla eru ekki bara mikilvæg til að berjast gegn loftslagsbreytingum, heldur líka til að bjarga jarðvegi frá því að spillast og hverfa. Formaður loftslagsráðs segir áhyggjuefni hve mikið frjósemi jarðvegs hafi minnkað á heimsvísu á síðustu tveimur öldum. Á fagráðstefnu skógræktarinnar á Hallormsstað var fjallað loftslagsmál, enda hefur aðgerða áætlun stjórnvalda gert kolefnisbindingu eitt af megin hlutverkum skógræktar. Formaður loftslagsráðs sagði að eftirspurn eftir kolefnisjöfnun muni stór aukast. Sá ásetningur í Parísarsamningnum að halda röskun verakerfana innan hættumarka, innan við 1,5 gráð á þessari öld, kallar á umbyltingu. Þetta er ekki fínstilling á núverandi kerfum. Skógrækt er mikilvægur hluti af lausninni. Það er líka að skapa verðmæti með skógrækt. Þannig að skógrækt er vissulega hluti af lágkolefnis samfélagi framtíðarinnar sem við erum að vinna að. Samkvæmt Parísarsamkomulaginu þurfa Íslendingar að taka þátt í samdrætti í losun frá Evrópska efnahagsvæðinu 40% fyrir árið 2030. Hlutur Íslands í því verður að minnka sína losun 29%. Stemtir að enn meiri árangri og kolefnis hlutleysi árið 2040. Annað gildir stóriðjuna sem þarf að kaupa losunarheimildir og verður framboð á þeim takmarkað jafnt og þétt. Við höfum fulla burði til að gera þetta og þær breytingar sem þetta kallar á eru breytingar sem eru til góðs. Það er að ná tilbaka votlendi sem hefur verið ræst fram, klæða landið skógi þar sem það á við. Síðan er mjög mikil þörf á því að stóra átak í landgræðslu, þannig að það mjög margt sem tengist landinu. Fram kom hjá landgræðslunni að þegar jarðvegur rofnar og fýkur burt, oxist hann og helmingur lífræns efnis úr jarðveginum losni þá sem koltvísýringur. Kolefni sem er í jarðvegi er raunverulega undirstaðan fyrir frjósemi jarðvegs. Alþjóða landbúnaðarmálastofnuninni hefur lagt mat á það að náttúruleg frjósemi jarðvegs hafi minnkað 30%. Og þetta er mjög mikið áhyggjuefni því það þýðir það að það þarf þó að treysta meira á tilbúin áburð sem er áhyggjuefni. Rússar ætla að auka flutninga á norðurslóðum til muna á næstu árum og kynntu áætlanir þess efnis á norðurslóðaráðstefni í Sankti Pétursborg í dag. Forseti Finnland sagði einna mikilvægast að huga að loftslagsbreytingum við uppbyggingu á norðurslóðum. Finnar fara nú með formennsku í norðurskautsráðinu og Sauli Niinistö forseti Finnlands hrósaði nágrönnum sínum rússum fyrir að koma þessari ráðstefnu á, en hún sú fyrsta sinnar tegundar. Guðni Theo Jóhannesson forseti Íslands tók þátt í pallborðsumræðum í dag ásamt fulltrúum Noregs, Svíþjóðar, Rússlands og Finnlands. The main Arctic concern for me continues to be climate change.
On the other hand, here in North, we are among the first ones to feel the heat. The Arctic is warming twice as fast as global average. The IPCC report from last autumn shows that Arctic to be one of the most vulnerable systems on our planet. Fjöldi alþjóðlegra fjárfesta var viðstaddur og Pútín Rússlands forseti kynnti þeim og öðrum aukna uppbyggingu, nýjar hafnir og aukna viðveru ísbrjóta til að tryggja siglingaleiðir, en hann gerir ráð fyrir að flutningar svæðið fjórfaldist á næstu 6 árum. Приглашаем наших зарубежных партнеров к совместной работе по созданию портов-хабов в конечных точках трассы. Имею в виду Мурманский транспортный узел и портовую инфраструктуру в Петропавловск-Камчатске. Íslendingar taka við formennsku í Norðurskautsráðinu í maí og Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússa, sagði margt líkt með áherslum Íslendinga og Rússa á norðurslóðum. Og það vita á gott því Rússar taki næstir við formennsku. Guðni lagði áherslu á mikilvægi þessara samvinnu. In 2011, the Althing, the Icelandic Parliament, adopted an Arctic policy with cross-party political support. And believe me, that does not happen all the time in Iceland. Iceland's current government has given Arctic affairs and Iceland's upcoming chairmanship in the Arctic Council a central role in its manifesto. Vestmanneyingar eru orðnir langeygir eftir því að hægt sé að opna Landeyjahöfn eftir veturinn. Erfiðlega gengur að dýfka hana og bæjarstjórnin hefur óskað eftir óháðri úttekt á höfninni. Á meðan koma ferðamenn að lokuðum dyrum. Það er heldur rólegt að litast hér í Landeyjahöfn í dag enda hefur höfnin verið lokuð síðan í nóvember í fyrra. Þetta leiti árs í fyrra hafði höfnin verið opin í rúman mánuð en aðstæður, veður og sjólag hafa gert dýfkunarmönnum erfiðara fyrir. Dýfkunarpramminn liggur hér við höfn og það er ekkert vitað hvenær tekst að opna höfnina. Við bara óskuðum þess að það gerir sér fyrst fyrir íbúa í Vestmannaeyjum og ferðafólkið sem langar að koma að skoða eyjuna og svona. Það er bæði fólk að hringja mikið, spyrja bara hvort að höfnum, hvort við höldum að höfnum fara að opna, hvenær við höldum að gerist og svo framvegis bara veist, fullt af fólki að koma hérna líka yfir daginn, útlendinga mikið. Þið getur ekki kannski veitt mikil svör það? Nei, við náttúrulega er lokað hérna, þannig að þú veist, við sjáum bara hreyfinguna hérna fyrir utan, sjáum bílarna koma kannski og fara, en fólk kannski tekur eitthvað tringið hérna, tekur myndir og svona, svo ferði það bara áttur. Barnamenningarhátíð Reykjavíkur var sett í Hörpu í dag. Dagur B. Eggertsson borgarstjóri ávarpaði fullan eldborgarsal og Jón Jónsson flutti einkennislega hátíðarinnar sem samið var í samstarfi við fjórðu bekkinga í Reykjavík. Leiðarljós hátíðarinnar sem nú haldin í níunda sinn meðal annars gott aðgengi að menningu barna með börnum og fyrir börn. Hátt í 200 viðburðir verða á boðstólum alla borg í vikunni. Og barnamenningarhátíð Akureyrar hófst einnig í dag en þetta í annað sinn sem bæjarfélagið tekur þátt. Þar var hátíðin sett í menningarhúsinu Hofi en dagurinn hófst á tónleikum leikskólabarna og nemenda tónlistarskóla Akureyrar. Já, og dagskrá barna menningar hátíðarinnar í Reykjavík enn á fullum gangi hér í Hörpu, þar sem hefur verið mikið dýrðir í dag. Nú að hefjast listansýningja allra listansskólana hér á höfuðborgarsvæðinu. Það ykkur 230 ungmenni á aldrinum 5 til 24 ára sem ætla að dansa þessari sýningu. En hér hjá mér Anna Elisabeth Kristinsdóttir, hún úr danslistaskólanum JSB. Anna, hvað ætlið þið að sýna hérna í kvöld? Við ætlum að sýna sjóningadans Hvernig að koma fram á stóra sviðinu í Hörpu? Mjög gaman og mjög spennandi. Hvað búin að æfa ykkur lengi fyrir sýninguna? Mjög lengi, ég ekki alveg viss. Því að mjög langi. Hvað skemmtilegast við svona barnamenningarhátíð? Það bara að maður fá tækifæri til að sýna í borgul, sýna hinn í Hörpunni. Og hér hjá mér líka Harpa Rut Hilmarsdóttir, hún skipuleggjandi barnamenningarhátíðarinnar. Hvernig hefur gengið í dag? Þetta bara búið að vera meiri háttar. Það bara, við erum búin að fylla eldborgarsalinn 5 sinnum
og Norðurljós einu sinni, þannig að þetta er bara búið að ganga ótrúlega vel, það er búið að vera 1000 börn á sviði og á 7000 í salnum, þannig að þetta er búið að vera meiri háttar dagur. En hátíðin rétt að byrja? Já, hvað tekur núna við? Það sem tekur við sex daga hátíð út um alla borg og það má sjá dagskrána alla á barnamenningarhátíð.is, það frítt inn á alla dagskrá. Kannski það sem stendur hæst að við erum með erlenda listamann sem kemur hingað á morgun og verður með opna sýningu klukkan 17 hér í Hörpu og allir velkomnir og svo erum við með mikla dagskrá í Breiðholti um helgina. Það sem að verður hérna bara alls konar rapp og krakkakaraki og krakkareif og upplestur úr bókum og bara alls konar og við hvetjum alla borgarbúa og nágranna til að koma þangað með börni sín og bara njóta með okkur. Já, það nokkuð ljóst að það líf og fjör hér í Hörpu, það sem 230 ungmenni munu sína dans eftir skamman tíma. Við sendum aftur upp í Efstaleiti. Takk fyrir það, Ingvar, á barnamenningarhátíð Reykjavíkur í Hörpu. En við ætlum að huga að veðri. Veðrið hefur verið vorlegt í dag og sólríkt var á norðanverðu landinu. Það ekki að sjá mikla breytingar á veðri til morguns, en þykna mun þó upp sunnanlands, annað kvöld og aðra nótt. Það er útlit fyrir hlýja suðlega átt með rigningu sunnan á vestanlands í síðari hluta vikunar. Og það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir þetta allt saman hér rétt á eftir. En fyrst alltaf Sigríður Hagalín segja okkur hvað verður í Kastljósinu í kvöld. Já, við ræðum við móður 9 ára gamals drengs sem fættist með skarð í gómi og hefur þurft að gangast undir erfiðar meðferðir vegna þessa fæðingargalla og Sjúkratryggingar Íslands neita hins vegar að greiða fyrir seinni hluta meðferðarinnar. Og foreldrarnir sjá fram á að þurfa að greiða 8 milljónir króna úr eigin vasa áður en yfir líkur til að laga galla. Og forstjóri Sjúkratrygginga kemur hingað líka og skýrir frá sjónarmiðum stofnunarinnar. Og hvaða ósanngirnismál þetta er. Takk fyrir þetta. En svo það Kristjana Arnarsdóttir. Hún ætlar að segja okkur allt það helsta úr heimi íþróttanna. Landsliðsmarkvörðurinn Hannes Þór Halldórsson gerði í dag 4 ára samning við Íslandsmeistara Vals í úrvalsdeildinni í fótbolta. Hannes segir að hann verði undir mikilli pressu með því að spila hér heima. Ísland mætir Norður Makedóníu í undankeppni EM karla í handbolta í Laugardalshöll annað kvöld. Varnarleikurinn mun skipta sköpum, segja leikmenn liðsins. Og Belginn Eden Hazard sá West Ham í 2-0 sigri Chelsea í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í gærkvöld. Þá er það helstu frétti kvöldsins. Kona sem var beitt miklu ofbeldi í æsku í vistun og vegum barnaverndar segist óska þess að stjórnvöld tækju ábyrgð á málinu. Henni hefur ítrekað verið neitað sanngirnisbætur. Sérfræðingar sem íslensk stjórnvöld leituðu til voru ekki sammál hvað dómur mannréttindadómstóls Evrópu í landsréttarmálinu þýðir, segir dómsmálaráðherra. Þess vegna hafi verið ákveðið óska eftir endurskoðun á dómnum. Það mikið undir í kosningunum í Ísrael í dag en þær gætu markað endalok 10 ára valdatíðar Benjamins Netanyahu forsætisráðherra. Útgöngu spá var nú eiginlega birt núna klukkan 7 og það hnífi.